Buen día, buen día, maitei rory entero che angirũkuéra che rendúva ko pyharevépe. Tupã Ñandejára tapenderovasa ha tome'ẽ ñandéve pe fortaleza jasegi adelante. Akompartise penendie ko pyharevépe peteĩ eh, mensaje oñe'ẽva acerca de la confianza, pe jerovia, jerovia jaguerekóva pero márepa jaguereko va'erã, porque Ñandejára ñe'ẽpe ko he'i maldito el hombre que confía en el hombre y bendito el hombre que confía en Jehová Dios. Entonces upéva ko pyharevépe ambyasa'ise penendie ha Este, arekose peteĩ definición acerca de confiar. He'i niko ñandéve mba'épa he'ise la confiar, apoyar, creer, encargar, encomendar, entregar ha fe. Péva he'ise hína la confianza. Ha compartise penendie peteĩ anécdota justamente alee akue peteĩ eh, lívrope ha ombe'u la istória peteĩ mitãkuña'i de cinco áño oviaha peteĩ vuélo intercontinental. Oho ko Américagui Európape oviaha isýndi. Ha oho peteĩ avión iporãmba jepe peteĩ avión Boeing 747, peteĩ avión de lujo. Ko avión kóa ningo osẽ ajépa ha oviaja durante diez horas excelente el viaje ndaipóri ningún problema. Ovy'ajoa la pasajero-kuéra ha upéi de repéntente oñepresenta peteĩ tormenta, peteĩ turbulencia tuichaitereía ha oñepyrũma aviõ ápe ha pépe okacha ha ja ivaíma la isituasionkuéra. Ojedesesperapaite enterovéa ja ndoikuaavéi mba'épa ojapóta, oñelamenta, oñembo'e, káda uno la imanérape ajépa ojedesesperapa ha ndoikuaái mba'épa ojapóta hikuái ja péicha oĩ hikuái ja ndoikuaavéimi mba'épa ojapóta. Ha upeichaháguinte hesaho ko mitãkuña'i de de cinco áño ajépa oĩ hína isýndi ha'e ohugua hína oreko la ihuguéte upépe ohugua opurahéi ovy'a ha oñesorprende la pasajerokuéra hese mba'e piko ko'ápe ojehúma noñeme'ẽipi en cuenta la ojehúva hína ko aviónpe ja ho'átama hína la ñane avión mamína ko mitãkuña'i mba'éichapa oĩ hína he'i noñeaguantavéi hikuái peteĩ la hapykuepekuéra oguapýva he'i oporandu chupe nde mitãkuña'i nde piko nde neñeme'ẽi en cuenta la oikóva hína ha ñane avión ko ho'átama nde piko nde ndekyhyjéi oporandu chupe he'i chupe ko mitãkuña'i no che che tranquilo aviaja che ndojehumo'ãi mba'eve ha mba'ére piko nde upéva ere mba'éicha piko ndekyhyjemo'ãi ko'ápe ko ivai la situación hína mba'éicha piko péicha eĩta Isi chupe porque che túako hína la omaneja la avión, che túako la piloto. Entonces ome'ẽ ñandéve peteĩ linda enseñanza ko mitãkuña'i de cinco años aja, hasta qué punto ikatu ñande ñakonfia, verdad, peteĩ persona ñanemotenondéa. Pero la iñimportantevéva niko hína ñande márepa la ñakonfia. Ko mitãkuña'i okonfiaiterei la itúare porque oikuaa ha'e la itúape. Ha ñandéve katu oñe'ẽ ñandéve la palabra de Dios. Ha jaleemína la palabra de Dios amo Salmo capítulo 5. Salmo capítulo 5, versículo 11 y 12 he'i ñandéve che Ñandejára ñe'ẽ. Pero alégrense todos los que en ti confían. Den voces de júbilo para siempre, porque tú los defiendes. En ti se regocijen los que aman tu nombre, porque tú, oh Jehová, bendecirá al justo como con un escudo lo rodeará de tu favor. Alégrense he'i lo que en ti confían, tuicha mba'e hína pe pe jerovia jaguereko hína pe Ñandejára ko'ápe el salmista. Alégrense todos los que en ti confían. Den voces de júbilo para siempre porque tú lo defiendes. Upéva ñande. iporã jaikuaa como hijo de Dios de que Ñandejára oĩha ñanendie ha ñanedefendeha. Otro versículo jatopa hína en la Biblia, Salmo 34. 34, 8 pe katu he'i ñandéve péicha, Gustad y ve que es bueno Jehová. Dichoso el hombre que confía en él. Dichoso el hombre que confía en él. La Ñandejárare. Jerovia añete y de otro oproduci otra alegría la ñande vida-pe la ñakonfiárõ añete Tupã Ñandejárare. Ha péicha jatopa diferente versículo de la Biblia ha Salmo oñe'ẽ ñandéve de la confianza ikatúva jareko en Dios. Ha Salmo 37, 5 pe atu he'i ñandéve, Encomienda a Jehová tu camino y confía en él y él hará. Encomienda a Jehová tu camino, confía en él y él hará. Ha péa ningo iñimportante ñande jaikuaa ajépa la en los momentos sea cual sea de nuestro andar jaikóva hína ko yvy ári ohasa ñande ñande vida-pe hína a veces iporã a veces ivai ha pero ápe he'i ñande Ñandejára ñe'ẽ jagueraha Ñandejárape todo lo que estamos pasando encomendar he'i ñamog̃uahẽ ichupe ha pero ndaha'éiko upépe japyta'arã sino he'i ñandéve confía en él. Ha muchas veces ko upépe la ñañetranka ja la jajerurekuaa pero la nañakonfiakuaái. Ko'ápe katu he'i ñande confía en él. Ha pe amohu'ãpe he'i ñandéve él hará. Ndaha'éiko ñande la jajapóta, Ñandejára ha'e la ojapóta. Ha muchas veces ko ñande jagueraha chupe ñande jey jajapose ha upépe la ñane problema. Confía en él y él hará he'i Ñandejára ñe'ẽme. San Juan, péa en el Nuevo Testamento allá en el libro de San Juan, oñe'ẽ ñandéve ahí acerca de la confianza. San Juan 16, 33 he'i péicha Ñandejára ñe'ẽ. 16, 33 he'i palabra textual del Señor Jesucristo. Estas cosas os he hablado para que en mí tengáis paz. En el mundo tendréis aflicción. Ha peñatendemi la he'íva upe rire, pero confiad, yo he vencido al mundo. Confiad, yo he vencido al mundo, he'i el Señor Jesucristo. Ha con toda autoridad ha'e he'i ko'ã mba'e porque ha'e ohasákue heta mba'e vai, persecuciones, hasta la muerte y muerte de cruz. Pero he'i ñande, peconfia, che ko avense, he'i ha ñandéko en Cristo Jesús he'i ñandéve, ya ha'e ñandegueraha de triunfo en triunfo. Pe confiar-pe oĩ hína la diferencia, pe jajerovia añete la he'íva ñandéve la Ñandejára ñe'ẽ, péva niko tal y cual osucede la he'iháicha la ñaconfiárõ hese. Ha pe un poquito más amo Hebreo, Hebreo capítulo 4, he'i ñandéve péicha Ñandejára ñe'ẽ avei, capítulo 4, versículo 16. He'i ñandéve, acerquémonos, pues, confiadamente al trono de la gracia para alcanzar misericordia y hallar gracia para el oportuno socorro. Qué interesante ko Ñandejára ñe'ẽ he'i ñande ápe, ñañembojána hendápe, pero confiadamente, confiadamente. Jajeroviána añete la Ñandejárare, porque ha'éko he'íva oñekumpli. He'i confiadamente al trono de la gracia, he'i para alcanzar misericordia y hallar gracia para el oportuno socorro. Taha'e ha'e hína la nde situación rehasána en este momento. A veces quizá ya otrapasapaitéma ñande ikatuvémi, pero he'i ave ñande ñañemoag̃uína hese ha ñaconfia plenamente ñañemboja hendápe, porque he'iháicha ave la iñe'ẽ ha'e ningo oĩ ñande socorre hag̃ua. Ha'e oĩ para el oportuno socorro. Che mandu'ánte ko umi discípulo-kuérandi ohasa okrusa hikuái el mar. De repente en medio del mar ou la tormenta ja la ikanoakuéra ja ojahogapátantema oĩ pe socorro ápe ha pépe aja. El Señor Jesús oke hína la canoa púntape. Ha la idiscipulokuérape ja ojedesesperapa. Upéi oñeme'ẽ en cuenta la el Señor Jesús oĩ hague hendivekuéra. Ja por lo visto hesarái voi hikuái ha upépe aja omombái chupe ha ojure chupe socorro. Mba'e ojapo? Opu'ã ha ohupi la ipo, ojoko la tormenta ha upe rire aja oreko hikuái peteĩ paz profunda ja. ¿Por qué? Porque oklama Ñandejárape ha osokorre chupekuéra. Ha péicha ko ñanendie ahí Ñandejára ikatu ko momento jahasa hína ñaklama chupe. Ahora, ¿por qué desconfiar? Mba'ére a veces la ñadesconfia? Jesucristo es nuestro piloto. Jaguerekókena en cuenta de que ha'e hína la comandante, ha'e la oreko hína el timón en su mano. Mba'érepa ñadeconfiáta? Ha upéi he'i mba'ére piko jakyhyjéta? Jesucristo está con nosotros. Mba'érepa jakyhyjéta? He'i niko pe Salmo 27-pe, Jehová es mi luz y mi salvación. ¿De quién temeré? ¿De quién temeré? Jehová es la fortaleza de mi vida. Ha umíva niko ñande, Ñandejára ñe'ẽ ome'ẽ ñandéve ikatu hag̃uáicha jajerovia hese. Ha upéva katu he'i mba'érepa ñañedesanimáta, porque muchas veces ñande jaikuaámi mba'épa jajapóta por la situación ha a veces ñañedesanimase. Ha si en Jesucristo ñande ha'e he'i ñandéve que somos más que vencedores. Ha ã mba'e ã niko ñande ikatu jadisfruta a través de que ñakonfia Ñandejára. Mba'etekópa hína nde la ne confianza Ñandejára? Oimépa eduda? Oimérõ eduda ejure chupe perdón porque la jadudárõ hese peteĩ pecado. Ha oipota plenamente ñakonfia hese. Ha ha'e oúta ñande socorre. Porque ha'e nañanderejareimo'ãi. Porque ha'e he'i oĩha ñanendie todos los días hasta el fin. Así es que, che angirũkuéra, jajeroviákena la Ñandejára. Aníkena ñanekangýti, aníke ñañedesanimáti, porque ha'e oĩ ñanendie. Tupã Ñandejára tapenderovasa. Amén.